təmşəkon, xosə duston, çəmə ımrujnə Sıxanım Heste bərnomə ğonağ bə filologiyaro fəlsəfə doktor Rasim Heydərove. Xəş oməjon, Rasim məllim. Sağ olun. Pidəmone bə bərnomə bino nıkarde bənav təmşəkonku qılə xahişmon heste ki, zəhməte YouTube-ədə Aləm TV bınmıştənən və pevılo kardə mısahibon, materialon ıştə sosial şəbəkonədə pevılo bıkən ki, bıdə həniyən ve tolışon bəmə təmşo karde bızınən. Pidəmone dəvardəmon bə bərnomə, Rasim məllim. Çəmə iminə pars jıqoye ki, de zıvoni ki məşğul be bəzne, əncəx zıvonşınoson ya ki pidəji əvon? Ve sağ bıbən bə əməni qonağ dəvət karde uşu. Bıvotəmon ki, umumiyyətlə, zıvonşınasəti qılə elme, yəni de har qılə elmi mütəxəssisi, har elmi ıştə mütəxəssisonış hese, ə mütəxəssison bəpe məşğul bıbun. Əncəx zıvonşınasəti tikə qılə sahəye ki, iyo, deş ki, har kəs, məsələn, muəyyən ıştə fikron bə həxədə vote zındə, votdə, əmma normal koy bəro ki, zıvon ıştən qılə, yəni, qəp jə kəson, zıvonədə qəp jə kəson jıqo zındən ki, sə zıvon ya, yəni, hosone, jıqo de har kəs de məşğul be bəzne, əncəx az jıqo diyə kardəm ki, jıqo zındəm ki, yəni, kisə de zıvoni muəyyən məsəlon hese, dəvon məşğul be bəzne, məsələn, bıvotəm ki, kisə de tarixi məşğul bedəbu, məsələn, de muəyyən de zıvoni məsəlon məşğul be bəzne. Əncəx umumiyyətlə, zıvonşınasəti muəyyən, belə jıqo bıvotəmon, ənə sahəonış hese ki, ənə də geşə sahəye ki, əyo tam de zıvonşınasəti məşğul be vırşo, bəpe muəyyən bə sahədə ıştı təsiri bıbos. Təsiri nəbə kəs, əlbəttə, zıvonşınasəti, yəni, bütöv mənodə, tam mənodə məşğul be əzıni. Muəyyən məsəlon məşğul be və yaxud muəyyən məsəlon həxədə ıştə mülahizə vote, məsələn, normal, yəni, məsələn, çəməku, vindəş ki, çəməku umumiyyətlə jıqoye ki, məsələn, vindəş ki, həmə kəs, tutan ki, qılə jıqo sahəon hese ki, məsələn, həkiməti, həmə kəs bə odəmi həkim nə bə vırədə məsləhət doy bəzne. Əncəx həkim əyo be, yəni mütəxəssis həkim beyədə, uje bəpe həmə kəs bımandə bə kəno, ıştə fikri, oxonə fikri həkim bıvot. Jıqoən hejo zıvonşınasəti. Məsələn, çı jıqo zıvonşınasəti jıqo sahəonış hese ki, məsələn, çımı sahə jıqo ki, məsələn, de tarixi, məsələn, vey əloqəni məsəlon hestin. Əncəx az vote əzınim, mı tarixşınasım və yaxud de tarixi məşğulım. Cur vırım hestin ki, az məcburım ki, nə məsələdə, məsələn, çı zıvoni tarixi inkişaf məsəlonədə, tarixi qəp jedəmon, tarixi, məsələn, dərsədə əvoni qəp jedəmon, bə əğılon əvoni votdəmon. Əncəx az tarixşınasım ki, tarixçi beyədə, tarixşınas əy beyədə, az votdəm ki, mı tarixşınasım, mı zıvonşınasım. Mı muəyyən məsəlon zındəm, tarixi məsəlon. Əncəx, məsələn, sosiolingvistika hese, məsələn, tarix məsələ, məsələn, hukmən be sosiolingvistikədə qəp jə jiyədə, sosiolingvistikaku bə əğılon dərs dəvonədə, hukmən tarixi məsəlon, sosiolingvistika, sosioloji məsəlonku qəp jedəmon. Əncəx əmma az votdəm ki, az tarixşınasım. Eyni şeylə tarixçiyon. Muəyyən məsəlon bedən əvon, məsələn, etimoloji məsəlonədə, toponimika məsəlonədə tarixçiyonən ıştə sıxani vote zındən, məsələn, muəyyən etimologiya bardə zındən, əncəx əvon vote əzınin ki, məsələn, əmə zıvonşınasımon. Əncəx bı muəyyən məsəlon məşğul be bəzne. Bə ıştəni zıvonşınos elon karde mınosibəton çoknəy, elon bıkəy mınosibət çoknəy? Yəni zıvonşınos, səmon sənəd peşə zıvonşınos nıbə kəson hestin, ıştəni zıvonşınos elon karde. Məsələn, çəməku vey, bıvotəmon, yəni, modədə bə qılə, çəməku sənəd, modədə bə qılə şeye, çünki zıvonşınasəti istər-istəməz de milləti tarixi, de milləti, yəni, siyasi məsəlonədə zıvon bə nav omeydə. Əve vey odəm ıştəni, pidəşe ki, mənə zıvonşınosi, bıvotəm, yəni, elon bıkə, ıştəni zıvonşınosi həxədə muəyyən mülahizə bıkə, həmonə məsələ ki, de muəyyən məsəlon hestin ki, əy zıvon, kisə zıvonşınasəti həxədə qəp je bəzne, əncəx de zıvonşınasəti məşğul bə kəson de geş formədə zıvonşınasəti zınə kəson zındən ki, zıvonşınasəti heçən jəqo hosnə məsələ ni ki, jəqo ənədə hoson ni ki, har kəs bıvışe, boy zıvonşınos bıbu, zıvoni həxədə muəyyən mülahizə bıvotı, ələlxüsusən tolışi zıvon. Tolışi zıvon, iminə əve ki, tolışi zıvon vey kam omutə bə, tolışi zıvonədə vey məsəlon hələ bəpe geş-geşi omutə bıbu, muəyyən elmi kon bə sahədə bardə bıbu. Dıminən əve ki, tolışi zıvon Hind-Avropa zıvononədə qıləye, vey bəvədə həm relikt problemon hestin, jıqo məsəlon hestin ki, əvon təkcə, yəni əncəx bə ısətnəni tolışi ne, ısətnəni zıvoni ne, məsələn, bəvədə tolış, ümumiyyətlə İroni zıvonon, Hind-Avropa zıvonon kali məsəlon mandən ki, kali qılə-qılə holon mandən ki, ısə əvon veyni İroni zıvononədə, veyni Hind-Avropa zıvononədə ə proseson şən dəvardən, tolışidə hələ şəni. Bı mənada tolışi, ələlxüsus tolışi məşğul be, tolışi zıvoni məşğul be, heç ənədən xosinə kon ni, yəni ələlxüsusən tolışi zıvoni tədqiq kardə kəsi bəpe kifayət qədər, məsələn, zıvonşınasəti məsəlon bızının, zıvoni ümumi qaydə-qanunun bızının. Boçi hər kəs ıştəni ya tarixşınas, ya zıvonşınas kardə? Qəvələ qozəndə ımon hosoni bəro. Məsələn, hiç ki bə tolışi qılə kimya, qılə çı bızınım, riyaziyyat və yaxud məqalə filan nıvıştəni. Həmə kəs omedə ya tarixiku, ya zıvoniku muhozirə kardedə, handedə. Yəni, ım, məsələn, bə yəndı ımon həmə də yəndı əloğənin bə məsəlonin. Yəni, bıvotəmon ki, boçi jıqoy. Əslində, məsələn, mı həmişə, məsələn, məsləhət kardəm ki, ım məsəlon bıbu. Məsələn, boçi çəmə tarixçiyon tarixi məsəlon nıvıştəni tolışiyədə, boçi, məsələn, bıvotəm ki, çəmə, məsələn, zındəş ki, tı de jurnalistika, məsələn, məşğuliş. Məsələn, çəməku ilə, məsələn, ixtisasinə jurnalist ni bı sahədə. Məsələn, bıvotəm ki, qılə kəs bıbu, məsələn, bıvotəm ki, idmaniku bınıvışto. Kəs bıbu, məsələn, bıvotəm ki, təhsiliku bınıvışto. Kəs bıbu, məsələn, bıvotəm ki, səhiyyəku bınıvışto. Ancəx bə tolışi bınıvışto. Yəni zıvon, həmə kəs omedə votə ki, az iminci de zıvonşınasəti iminci məşğul beko şox. Əqər pidə de zıvonşınasəti məşğul bıbuş, zıvoni çok umutuş, bəpe ıştə dastədə material bıbu. Məsələn, mı zıvonşınasım, çımı dastədə material ni. Məsələn, hardəmi deş ki, məsələn, kisə xəbə sedə, ın çoko bənine, ın sıxani çoko bınıvıştəmon, ın sıxani çoko bınıvıştəmon, məsələ bəvədə bə meydon omedə ki, bəpe çımı dastədə material bıbu. Kom material bıbu? Jurnalisti nıvıştə material və yaxud da ki, elmi üsuldə bə material və yaxud, yəni, material bıbu ki, az çəy peqətım. Çəmə ə materialon nin. Bı mənada ə materialon nin, çəmə vey odəm zındə ki, ə material ni, az bışım, bınıştım zıvonşınasəti bıkəm. Az zıvonşınasəti karş bəvədə az bıkəm ki, çımı dastədə material bıbu. Çımı bədii ədəbiyyatım bıbu, çımı elmi ədəbiyyatım bıbu, çımı publisistik ədəbiyyatım bıbu, yəni publisistikam bıbu. Jurnalist materialonım bıbu. Material çımı dastədə biyədə, məsələn, şımə fikrində, məsələn, çəmə tolışi həxədə ən çokə toəsə beşə kitobon əqlə çı Əvəz müəllim kitobe, Əvəz Sadıqi kitobe. Əvəz Sadıqi kitob bıçi çoke, praktike. Yəni, peqətəşe bə vaxti ıştə çı dastədə bə materialonədə tolışi zıvoni qrammatikaş nıvıştə. Çiçi əsosədəş nıvıştə? Bə vaxti tolışi dekadış Yolon sıxan kitob beşə Cabbar Əliyevi, həmonə nımunış çəy peqətə, tolışi bəvədə Sədo qəzet beştə be, tolışi Sədo qəzetəş peqətə, materialonış peqətə, çı Zulfiqar müəllimi bəvədə muəyyən kitobonışon vardə, bəvədə tojə-tojə be hələ, hələ 90-minə soronədə kitob beşə. Yəni nıvıştəşe bəvədə ve ə kitobış nıvıştedə, çəvonkuş istifadə kardə, yəni oxuş dəvon. Isə, məsələn, əmə votəmon ki, məsələn, kali odəm votə, məsələn, çəmə tolışiyədə, məsələn, iminci ni, iminə, məsələn, votəmon, iminci ni, Əvəz Sadıqov səhvış nıvıştə, iminciş nıvıştə. Dərəsdən ki, Əvəz Sadıqov səhvış nıvıştəni, Əvəz Sadıqov ıştə dastədə bə materialış nıvıştə. Çı bə vaxti, 90-minə soron, əmma həmə kəs iminci nıvıştə be, dıminci nıvıştə be. Əvəz müəllim peqətəşe çəyo konkret materialış doə. Yəni zıvonşınas çiçe? Isətnəni tolışi zıvoni təhlil bıkə odəme. Isə vəziyyət çikoye? Az bəmı votən ki, ım çiko, az ım çikonco bıyəm? Im roste ya səhve? Çikonco zınənim? Bəpe material bıbu dastədə. Bəpe qəzeton beşon, bəpe sayton bıbun, bəpe ım, yəni material ilə əncəx çəməku çiçe, ilə i istiqamətədə. Əvon nin, əve zıvonşınas çi bə çi bıkə, ıştəndə zıvon, ıştə qrammatika soxtə kəs ni ki. Əve çəmə şo zınə ki, az bənıştım, ıştəndə ha Rasim bıçi qrammatika nıvıştəniş. A Rasim qrammatika bınıvıştı koşo. Bəpe tolışi material bıbu çı dastədə. Tolışi material nıbu, az kom materialiku çiyə nəticə bəbum? Təbii ki, isə bınıvışto, muəyyən materialon bıbun, muəyyən, məsələn, çəvonku iqlə, dı qılə, məsələn, beştə bə kali odəmon xoş omedəni, vindış, əmə tənğid kardedə ya çiçsə votedə, yəni tənğid həmişə inkişaf heste. Bı çi diə kardəm, məsələn, əmə sedəmon qəzeton, məsələn, tam ki, tolışi sayton diə kardəmon. Şımənən sayton. Veyni bə tırki beştə. Kom materialə istifadə bıkəmon? Material bəy bıbu. Jəqo, tolışi qəzeti kardəş, tolışi qəzeti dı qılə səhifədə ikkə, ya se qılə səhifədə ikkə tolışi bedə, əmandəni material tırki bedə. Əgər bə tolışi qəzeti bu, material bəy tolışi bıbu. Material bəbe pışte, çəyku zıvonşınoson peqətın əy oko bıdən, həminə materiali əsasədə bəbe bınıvıştış. Əgər qrammatika nıvışte pidəsə, sə materiali əsasədə bəbe bınıvıştış. Ə material nisə, çəmə dastədə bə qılə, az ıştəndə qrammatika soxtə kəs nim, ıştəndə ım ğaydə jıqo bəni ni votəkə, vote ım rost ni. Çəməku har kəs beştə bıçi çəmə problemon heste. Im jıqo bəni ni, bıçi jıqo bəni ni. Bıçi jıqo bəni ni, ımi zındənim, bıçi jıqo bəni ni. Çünki heç vaxt zıvonşınos votdəni ım jıqo bəni ni. Zıvonşınosi ko çiçe? Fakt bəy bıbu daste. Im çikoye? Az bəy, Rustəni fılonə məqalədə ım jıqo nıvıştə be. Im jıqo oko doə be. Fılon kəsi ım jıqo oko doə. Az bəpe bımi əsasən qılə nəticə bım ki, ım çiçe, çımi rostə variant kome. Əgər nibu, az bəpe ıştəndə çiç bıkəm, zıvon bısıxtım. Yəni, əve çəmə problemon əy beştən. Əy beştən ki, həmə kəs votə ki, iminci ğaydə duz kəmon, çəy tolışi bənıvıştımon. Əksinə bəni ni. İminci bəpe tolışi material vey bıbu. Həmə kəs tolışi bınıvışto, çəy bəy ğaydə duz kuş. Əmə votən ki, ne də ğaydə ni, har kəs curi nıvıştə, ım səhve. Əksinə. Çanə vey bıbu tolışi nıvıştə kəs, çanə də tolışi material vey bıbu, çanə tolışi qəzet vey bıbu, çanə, məsələn, ijən votəm, har sahədə i kəs tarixi bınıvışto tolışi, i kəs peqəto riyaziyyati bınıvışto tolışi, bəlkə heç kəs heç çi votdəni ki. Bıçi bınıvıştən. Tı peqət qılə idmani həxədə qılə tolışiədə material hozı ko. Əqlə bışi qılə hakimiyyəti həxədə qılə material hozı ko. Im material bəni ni və həminə prosesədə zıvon ıştən bıştə, həminə ıştən vardəni ni muəyyən sıxanon. Əmma çəmə komitədə həm yasən kutəm ki, məsələn, ki, çəmə bədii məsələdə ım məsələ çoke, yəni, əmma votəm bımi bədii uslub. Bədii uslubdə çoke vəziyyət. Yəni muəyyən tərcümon beşedən, muəyyən kon şedən, publisistikadən uşən bevəcne. Əmma çəmə elmi uslubımon ni. Bə tolışi hiç iqlə elmi vote əbıni ki, qılə fərə baştı kitob hese. Belə qılə fərə baştı kitob belə qılə ki, ım çəmə elmi uslubədə nıvıştə bə. Əm elmi. Ya məsələn, votəm ki, ə uslubon ki hestin, əvon bəpe inkişaf bıkən. Çəmə ım problemon hestin. Əvon ım problemon bə meydon bekarde əsas səbəb çiçe, əmə ıştən nıvıştənimon. Əm çəmə ıştəndə ə problemon hestin ki, əmə, yəni, çi votəm ki, əmə iqlə, məsələn, votəm ki, Ruslan qılə jıqo nıvıştə, ha, ambur ya, məsələn, votəm ki, Aləm TV-də qılə jıqo nıvıştə, dey əvoni, yəni, əncəx yaxın fılon kəsi qılə şeirış nıvıştə, Xilqəti qılə şeirış nıvıştə, ya Bəhrami qılə şeirış nıvıştə, dimi zıvon inkişaf kəni, dimi ovcə həni. Bəbe zıvoni kar pidəsə, əgər zıvon bə dərhəv bo, zıvon bə inkişaf bıko, bə ovc bıho, bəy çiç kar lozime? Bəy jinə əsasımı, yəni material bıbu ki, çəy zıvonşınoson nıvışte bızıno. Rasim müəllim, çəmə qılən parse, ım parsəm bə navonə parse oxşedə. Əncəx bımədə ki, tolışi ədəbi zıvon, ne, ım bi. Rasim müəllim, çəmə qılən jıqo parse heste ki, boçi çəmə tolışi zıvonşınoson ya tarixşınoson veyni ıştə zıvoni həxədə və yaxud tarixi həxədə ne, co xəlqi zıvoni tarixi həxədə ometedən, nıvıştedən. Məsələn, Lankoni Dövlət Universitetədə boçi qıləy tədqiqat bardə bedəni, tolışi ədəbiyyatiku, tarixiku, zıvoni boçi omete bedəni, co xəlqon zıvoni, tarixi, ədəbiyyati omete bedə. Ha, ımən ki, yəni, suali ki, bımi qılə parse ki, bımi be qeş diyəkə, yəni, ımi iqlə səbəbış ni. Səbəbon vey bımədə, əmma vote əzınim ki, ni. Rəse, Lankoni Dövlət Universitetədə və ümumiyyətlə, məsələn, çımı yodədə ki, Həşim müəllimi tolışi tarixi həxədə i qılə kitobiş beşə be, əncəx əvon bə tırki bin, yəni, ijən votəm ki, bə tolışi bıbu vey çok bəbe. Yəni, və yaxud da, məsələn, votəm ki, çı Əlirza müəllimi, hıstışe bə tolışi Araz Əliyevi Lankon Dövlət Universitetədə ko kardə, əyo elman müəllimi hese, əçəy tolışi zıvoni leksika kitobış hese, yəni əvon hestin. Im ımi düz rosti vote bəbe ki, əvon jəqo, məsələn, tədqiqaton jəqo rom nin, yəni qeş nin, qeş bardə bedənin, ancaq uşən hestin, müəyyən tədqiqaton hestin. Dıminci əve ki, çəvon məsələn də qıləme ki, əmə, məsələn, bıvotəm ki, ımoni çanədə zındəmon. Əmə, məsələn, bıvotəm ki, ın tədqiqaton qəvə şedən, müəyyən tədqiqaton az zındəm hese. Ancaq əvoni alim çi koye, alimi ko çi koye ki, bəy bınıvışto, sakit bınıvıştə alimi odəmon ki, yəni bə efir beşey, ki ıştən reklam karde rəğən xoş nomedəni. Bəbe ımi çəmə, bıvotəm ki, şımə jurnaliston, jomon, ımoni bəbe bə meydon bekən, əvoni, ə alimon ki, məsələn, çəvon tədqiqaton ki bə meydon bekən, tədqiqaton ki bə həmə kəs nişo bıdən ki, jıqo kitobon hese əmə. Dıminci məsələ əve ki, yəni müəyyən məsəlon hestin ki, ımon bənə iqtisadiyyatədə ki sıxan heste, məsələn, tələb təklif. Tələb biyədə təklifən be. Yəni bəbe piyəkəs bıbu. Məsələn, bıvotəm ki, fikir ki, material kisə nıvıştə. Məsələn, bıvotəm ki, nıvıştə, bəbe kəs ımi, yəni handəkəs bıbu, yəni ən azı ımi səkəs bıbu. Yəni ımi ağa, bıvotəm ki, nıvıştıme, ıştən bıştə az kitob bınıvıştım, bə ki lozime, məsələn, az fikir bıkəm ki. Inçı bəbe kəs bısəno, bıhando, kəs, məsələn, yəni bı mənada çəmə problemon hese. Əgər bıbu, bızınış ki, məsələn, bıvotəm ki, ın kitobon handəkəs bəbe, çəmə tolışi, məsələn, bıvotəm ki, ha, filan kəsi qılə tarixi kitobon nıvışte, ımi, məsələn, həzo kəsi seşe, bəbe, ımi bısəno, əmə bənıvışte. Yəni, ım fikir kardəm ki, mən fikir kardəm, bıvotəm ki, yəni, Rza müəllim kitobış bədə, diyə kardə ki, 10 kəsi seş. Yəni, 10 kəsi, 10 kəsi kitob varde, yəni, bımi çan soron, məsələn, bıvotəm ki, nıştə tədqiqat karde lozime, yəni, müəyyən kon karde lozime. Umum deşə, yəni, 10 kəs, 15 kəsi ımi sedə, deməli, ım fikir kardə ki, məsələn, bə mənada rom ni. Hejo bənıvıştəm, qılə kitob bənıvıştəm ki, ə kitobi hənəyən vey odəm bıhande. Yəni, ım mənon hestin. Dıminciyən çəmə, bə ikə tənqidiyən diyə kəmon, çəmə müəyyən kali odəmon vinde ki, məsələn, bıvotəm ki, xoş nomedəni, çiçon xoş nomedəni, məsələn, bıvotəm ki, məsələn, bəvədə Fəz müəllim nıvıştəşe, Rza müəllim nıvıştəşe, zınə ki, vey çəvon kuçə şən. Əmə jıqo qılə, yəni, məsələn, jıqo, yəni elmi odəmon kuçə şe, əvoni, hətta bə kali vaxti bedə ki, təhqir kardən ki, ıştı, məsələn, bıvotəm ki, filan kəs kiye bə, ıştə bəştə zıvonşınos votdə. Yəni, əmən kiye, əmən, məsələn, zıvonşınosəti bexəbə odəmon. Yəni, zıvonşınosəti zındəni, məsələn, hucum kardən çı kəsə kuçə, votdən ki, filan kəs, çı bızınım, Əbulfəz Rəcəbov türkoloqe, çı bızınım, Əlirza müəllimi qılə məqaləş nıvıştə tolışi zıvonədə tırkə sıxanon, tolışi zıvon bəlkə tırki sıxan bəlkə dərəsdənin ki, dınyo heç zıvon ni ki, əyo co zıvonədə penığətə sıxan nıbu. Dınyo ən de romi zənginə zıvon ərəbi zıvone, ərəbi zıvonədə çanədə kəno zıvonədə sıxanon hese. Və yaxud da dınyo ən zənginə zıvonədə qılə qeş okodo bə zıvon, inqilisi zıvone, inqilisi zıvonədə votdən ki, tobə 80 faizi sıxanon çı inqilisi sıxanon nin. Yəni, çı sıxani, zıvoni, yəni, qeş oko bədış ya kam oko bədış, de sıxani bedəni. Kali odəm bıdə ki, de sıxani, yəni de sıxani ni. Yəni, əmə eğındən çı kəsə kuçə, təhqir kardən, çı bızınım çiç kardən, məsələn, yəni, zıvonşınosəti həxədə, yəni, dərk nıkardə kəson, zındəni zıvonşınosəti çiçe və müəyyən romon kardən, ə insonon okoridən. Yəni, alim ikə tiki rom odəmine ki, də onsuz da, bıvotəm ki, mı, məsələn, ıştəku beqət. Məsələn, bıvotəm ki, fikir kardəm ki, az nıvıştım. Im tolışi həxədə jıqo şey bınıvıştım. Məsələn, az tələb təklif məsələsi, yəni, az ım nıvıştım, məsələn, bıvotəm ki, qılə co zıvoni həxədə bənıvıştım, ın kitobi bəvədım, de pul qəzənc bıkəm. Məsəl üçün, bıvotəm. Bəlkə sağla bəvədım, çəvədə bə müəyyən gəlir bəbe. Əmma bə tolışi çiçsə nıvıştəm, tədqiqat bardəm, ımi bo tolışi kardəbən, yəni, gəlir nəzərdə qətdənim, yəni, fikir kardəm ki, bo heç əvon. ımi kardəş, bə ımi, yəni betəmənno kardəş, i kəsən ıştı kuçə omedə votə ki, də tı çı zındəş zıvon çiçe, həçi əslən zındəş ki, heç, ümumiyyətlə, heç odəm, məsələn, kar odəm, məsələn, xotokonədə, məsələn, heç təhsilış ni, jıqo sıxanon nıvıştəşdən, jıqo bardə bəştə, məsələn, çı bızınım, nomon nodən, əmma az zıvonşunasim, çı bızınım, tolışşunasim, çimçişşunasim, heç zındəni şunas çiçe. Əmma eqındə təhsilin odəmi, məsələn, tam ki, alimi kuçə, çı Əbulfəzl Rəcəbli professori kuçə, türkoloq, heç zındəni türkoloqi məno çiçe. Heç zındəni ki, türkoloq bə çiçi votdən, bə ki votedən. Heç zındəni ki, heç, yəni türkologiya qılə elme, heç bə, məsələn, şəxsən bəm heç türkologiya aidiyətış ni. Zındəni ki, kisə, məsələn, tam ki, filologiyəş oxone, bəbe türkoloq. Zındəni ki, Azərbaycan ancaq türkoloq votdən. Yəni ımi çiç kardən, müəyyən de məqsədi ımi kardən, müəyyən insonən, həmən odəmon okuriydən elmiku. Həm nıvıştəşon pidəni, bıvotən ki, əmə iddia kardən ki, məsələn, bə Tırkiyədə qılə çokə sıxan hese, qaragüruh. Qaragüruh, yəni şivən. Şivənə odəmon, şedən çə odəmi kuçə, elmiku, besəvod, səvodsız odəmon çə odəmi kuçə şedən, əvon okuriydən, yəni bə həqqədə heç nıvıştəni. Yəni jıqo problemon hestin. Zındəmon ki, Rasim müəllim, tolışi ədəbi zıvon hədətən bə ərsə oməni, tam hələ forma səniəni. Əmma ve kəson bə yəndı irod qətedən ki, sosial şəbəkəonədə ki, kisə çiçi nıvıştedə, ən votə tı sərost nıvıştəniş, ə votə nejəqo, nejəqo bəni tı sərost nıvıştəniş, bımi çı munasibəton çoknəy, bı hədə çiç vote bəzneşon? Imən həmnə prosese, votəm ki, zıvon, yəni əmə çoko, ımi çoko bınıvıştəmon, ki rost nıvıştə, ki rost nıvıştəni, ım ikə mubahisərinə məsələ. Boçi mubahisərinə? Bəro ki, çı tolışi zıvoni, məsələn, tutam ki, bıvotəmon Azərbaycani zıvon, Azərbaycani tırki zıvon. Azərbaycani zıvoni qaydon hozı kardedə. Həm, məsələn, orfoqrafiya qaydonış hese, həm orfoepiya qaydonış hese, həm qrammatik qaydonış hese. In qaydonşon hozı kardəmon əmə, ımi vığandən bə Nazirlər Kabineti. Nazirlər Kabineti təsdiq kardə. Rəsmi. Im bedə rəsmi. Ki əv səfe, peşo, roste, bebəzdi ki, kitobədə, məsələn, konkret qaydon hestin, konkret sıxanonşon nıvıştə, səfən bışo. Əv votəş ki, ım qayde, ım həm kəs jıqo de qayde bışo. Əmma tolışiədə bı jıqo qılə şeymon ni. Yəni qılə nəzarət formamon ni. Ki rost nıvıştə, ki səf nıvıştə, ım heç kəs vote əzıni. Bı mənodə, məsələn, ki çiç nıvıştə, mıvotən bəbe anarxiya bıbu, ki çiç bınıvışto. Müəyyən qaydon hestin, bə qaydon şe bəbe. Ancaq çımi, əmma fikir kardəmon ki, çımi iqlə roş hese bı tolışi, əvən çiçe ki, tolışi zıvoni miyonə məktəbi dərs kitobon ki, əmə nıvıştəmone, hozıye kitobon, inşallah, əvon çap bıbun. Bı mənodə tolışi vey bə nav bəşe. Bəro ki, əvon eyni qaydədə bəmeten. Sıxani nıvışte qaydon həmə i cur bəben, umumi qaydon bəmeten ki, əmə nomone, dasturımon hestin ki, konkret ım jıqo bənni, ım jıqo bənni, ın sıxan jıqo nıvışte bənni, ın sıxan çoko vote bəbe, çoko nıvışte bəbe, çoko nıvışte lozime. Im bəbe peşt, ın qədə-qədə ın sohbəton qədə-qədə ovəkıri. Bəro ki, konkret dərs kitobədə həmmə qaydon nıvıştə bən. Iştə dərs kitob kifayət qədər çəmə, yəni çəmə təmşəkon qəvərən zındənin bu. Əmma bıvotəm ki, çəmə dərs kitob, yəni toə çomon, əmə toə çominə sinifon nıvıştə. Har dərs kitobi ıştən, yəni, bıvotəm, çı müəllimi metodika vəsaitış hese, yəni kitobi ıştən hese, əmma təxminən ço kitobi, ço qılə müəllimi vəsait, həşt kitobi toə, çəvon orta hisobi bə 90-100 səhifə iqlə, həmən toə 800 səhifə materiali. Yəni ım bıbu, ım bə material bə dövriyə dəşo, qədə-qədə həmə əğlon bə əsasədə umuto. Bəzən müəyyən problemon beşon, peşo, müəyyən düzəlişon bıbun, yəni müəyyən sərrostətiyon bıkəmon, əmma umumiyyətlə ın məsəlon vote bəbe ki, 90% həll bəbe. Yəni kitob bəbe peşt, orta məktəbədə, miyonə məktəbonədə ın kitobi dəvonə peşt, əğlon de eyni qaydə çoko ki tırki umutdən, eyni qaydə çı zıvoni dəsturoni bəmeten, çı qaydoni bəmeten, jıqo bəşe və ın məsəlon 90% vote bəbe ki, həll bəbe. Toə çanə ki dərs kitobon hozı bənin, çanə ki dərs kitobon orta məktəbədə, miyonə məktəbədə nin, ın məsəlon bəben, yəni əmə normal qılə şey. Kali sıxanımon hestin ki, tolışi zıvonədə vey əvon muzakirə kardə bedən. Pidəmone çəmon həxədən ıştə fikron şımə bıvotım. Ç ya ç, dorod ya səlom, tolış ya toloş, bə ya bıə. Pidəmone qılə bə qılə bino bıkəmon, ç ya ç, ımiyə çımi bino bıkəmon. Bı məno, şımə ıştən zındənin ki, çəmə ç dı ç həxədə qılə dərsədən bı həxədə çəmə dərsədə qılə bı həxədəmon qəp şə. Ümumiyyətlə, ımi vote lozime ki, tolışiyədə, məsələn, ım məsəlon jıqo bıvotəm, yəni, çı e-ku bə ı, vey sıxanonədə e-ku bə ı ovaştə hərfon. Çunki vey sıxanon az peydo kardəm, vote bəzınemon, məsələn, bıvotəm ki, tolış bıvotəm. Tolış ya tolış. Məsələn, ironıjon taleş votdən. E. Əmma əvon çiç kardə? E-mon ı kardə. Talışmon kardə. Yəni tolışmon kardə. E-ku bə ı ovaştəmon. Və yaxud, məsələn, bıvotəm ki, bıkən fer. Əmma votışe varde, sıxan, diqqət şə, varde. Əmma çi kardə? Və kardəmon vardışe. Karde, kardışe. I. Əmma e-ku bə ı ovaştəmon. Çəməku vey d, d bə kardəmone d. Dt, məsələn, tələffuzədə dt. Ç bə kardəmone ç. Yəni ım qılə tolışi zıvoniku ım qılə ğayde. Konca əmə e hese, əmə e dı ı votedəmon. Və ım ənədə bə ki çəmə zıvonədə bə norm ovaştə. E-on qədə-qədə bə ı ovaştındəmon. Yəni ım qılə norme çəmə zıvonədə. Əve, məsələn, mınən de rozim ki, əmə dərs kitobən mınən jəqo nıvıştə ki, məsələn, nakazən ç nıvıştəbim. Ancaq çəy diyə kardəm ki, məsələn, bıvotəm ki, tolışiyədə hese, məsələn, bıvotəm ki, ıştı dustiku çı xəbə? Jəqo, bıvotəm ıştı dustiku çı xəbə? Iştı dustiku çı xəbədə çı coye. Əve, çı Həsəni zoə, ım coye. Çı Həsəni zoə, ım çı hol paradigmaye, yəni çı hol navsıxani, bə tırki yer holi umjumedə navsıxane. Çı. Dorod ya səlom. Ha, dorod, səlom sıxanən jıqoy ki, ım sati votem, yəni kom roste, heç kəs vote əzıni. Bəro ki, dorod çı kanə tolışi və yaxud da omə çı pəhləviku, ım pəhləviyədə, sanskritədə dorode. Səlom isə çı ərəbi sıxane. Səlom, okodo dədəmon səlom, yəni ancaq ərəbiku niye, yəni və yaxud da hami samiyonədə, məsələn, yəhudiyonən şəlom votdən, səlom votdən, yəni eyni sıxane. Yəni, amma, yəni kom sıxani okodo, ijənə variante. Muəyyən dövrədə varde. Kom bəyəndı, əgər insonon, tolışon fikir bıkən ki, dorod okodo bə lozime, şımə, şımə internetədə, saytonədə, kitobonədə dorod bənıvışteyon, zıvonşınasonən bə dığətin dorod bənıvışteyon. Bəvotın ki, ım dorode. Ne, şımə jıqo səlom bənıvışteyon, səlom, azən fakt çiçe, səlome, əvəzən ğeyd bıkəm. Yəni ımi, ım varianton be normale, zıvonədə jıqo varianton be, zıvonədə ım paralelon şedən. Yəni mıddət bəpeştə çəvonədə iqlə bəmande, iqlə arxaik bəbe. Yəni qılə normal prosese zıvonədə şedə. Isə demək ki, dorod oxonə i-dı sorədə çəmə tolışon okododən, ım hələ bə zıvon oməni. Yəni bə zıvon kisə vote əzıni ım səhve, ya ım roste. Im çiçe, ım zıvonədə şə prosese. Ve bəzıne ki, ımi tolışon 100 sor bədə, 50 sor bədə, ümumiyyətlə səlomi nıdone, dorod bınıvıştın. Im, yəni zıvonədə şə prosese be bəzıne, çiç bəbe, zıvonşınason əy ğeyd bıkən, çımi komi rost be, komi səhv be, yəni zıvonşınosi vote əzınim, yəni mınən vote əzınim ki, komi səhve. Bəlkə qılə har deynədən okodo bedə, har deynədən insonon, əsas çiçe, bı zıvonədə ıştəni ifadə karde, fidə tırı biləm vote, yəni, çı inqilisi sıxanon 80 faiz, əsasən çı fransızışon peqətə, 80 faiz çı co zıvonədə şon peqətə, amma inqilis bəştə heç vaxt bəştə arzındəni ki, az co kəs sıxan nıkotdən. Əsos çiçe, ıştəni ifadə karde zındən. Zıvoni, çəmə kardədə, ay, zıvon dastəşe, ay, çı bızınım, sıxan nıbe, əmə çəmə tolışi məhv bəbe bəşe. Heç vaxt əşe bidəni. Zıvoni oqətdə çəy qrammatik sistem. Qrammatika bışo, zıvon dastəşe. Zıvon dı co sıxanən, peqət 100% co kəs sıxaniyən ıştə zıvoni oqəte bedə. Iştə zıvon bəmande. Sıxanon həmə deqiş bıbun, ıştə zıvon mande. Bəbe ki, sıxan zıvoni əsas ni. Əsas çı qrammatika, çı qrammatik ofəyomene. Yəni, bunda be qrammatika ləğv be, zıvon qin bedə. Qrammatika çanə hese, ə zıvon ıştə vırədə mande. Rəstumən, çəmə bərnomə bəsə bedə. Bəli. Çəmə oxonə qıləyən parsi, pidəmone bə hərfon məsələ dəvardəmon. Şımə çı xonə fik kardedə, tolışi əlifboədə c, iyən ü hərfi okodoy lazıme ya lazım ni, bənine ya bənine? Yəni, hərf məsələ ki, yəni, standart qılə şeye, yəni hərf ımi zıne lazıme ki, zıvonon hiç qılədə, hiç qılədə hərfon dı sədon, yəni kusə qındəni. Hərf çiçe, hərf çı zıvoni sədon nıvışteyədə işaron. Çı inqilisi zıvonədə 44 qılə sədo hese. Ancaq inqilisi əlifboədə 28 qılə hərf hese. Çı Azərbaycani tırkon zıvonədə 34 qılə sədo hese. Çəmə Azərbaycani əlifboədə 32 qılə hərf hese. Yəni, dı hərfi bə sədo hiç qılə aidiyyətış ni. Çəmə, yəni, tolışiədən to bə əmə, bə çan alimon tədqiqatşon bardə. Tolışiədə hejoşon 29 qılə hərf nıvıştə. Boçişon nıvıştə? Çünki çəməku çan kali hərfon hestin ki, əvon dı qılə sədo dodən. Tolışiədə se qılə hərf hese ki, dı qılə sədo dodə. Əve çı tolışi zıvonədə 29 qılə hərf hese, əmma sədo 32 qılə. Bəbe ki, u məsələdə mubahisə nine, be vəzne ki, u məsələ muəyyən məsəlon hestin əyo. U dı qılə sədoy. Q dı G dı qılə sədoy, i qılə hərfe, qıləyən K dı qılə sədo dodə, qılə K, qıləyən K sədo, co-co sədo, yəni, çoko, məsələn, əmə votəmon, məsələn, ımon həmmə eyni qaydonış hese. Məsələn, tolışiədə peqətəmon, məsələn, Q sədo bəpeştə e, i omeədə, əmma həmə e dı Q nıvıştəmon, əncəx bənə G handedəmon. Urusiyən jıqo. Urus nıvıştə gerb, əmma dı Q nıvıştə. Gitara dı Q nıvıştə. Həmonə proses tolışiədənə. Eyni şey. Peş Q, e dı i omeədə, əmənən eyni şey nıvıştəmon. Votəmon Q bəpeştə e be, gez votdənimon əmə, gez votdəmon. Və yaxud da gi votdəmon. Peş Q, e, i ome, avtomatik əv bənə bə gi ovaştəni. Dı i təsiri əv bə Q, Q ikə bə G məxrəc omeydə. Yəni peş Q heç vaxt i dı e nıvışte bedəni. Im qılə normal qılə şeye. Eyni şeyən əmə K-ədə bəvindemon. Eyni şeyən u-ədə vinde bedə. Yəni dı u, məsələn, tolışiədə, yəni, i kəs votə u, i kəs votə, həm nozuke, i kəs votə ğaline, tolışiədə həm ğalin, nə i hese, u hese, həmən nozuk u hese. Ancəx kal sədonədə əv ikə umumiyyətlə əv nozukə sədoy. Umumi peqətedə nozukə sədoy. İşarədə düzde, işarə mubahisəndə, əmənən, məsələn, tolışi dərs kitobonədə, əmma əvon bənə işarə i qıləmon nıvışte. Yəməkə ki, məsələn, to bə əmə Novruzəli müəllimiyən, həmə dı bə rumi, bə tırki bızınım incə, yəni nozukə u nıvıştə bin. Əmma əvon dı hərfi işarə kimi ğalinmon. Ğalin i qılə hərfe. Bə çımon karde nozuk, işarə kimi nozukmon peqəte ğalinə u nıvışte. Bəbe ki, bəbe, bə votəmon diakritik işaron. Diakritik işaron bəvədə bedə ki, ın qılə hese. Yəni, ım u nisə çoko, yəni işarə nisə u, çı kusə çoko dı qılə nuqtə ome bəbe. Tolışiədə u nozukə sədoy. Əmma kal sıxanonədə əv bənə ğalini ifadə bedə. Yəni tolışiədə kal sədon hestin ki, ın sədon hərf dı qılə sədo dodə. Se qılə hərf heste ki, əv dı qılə sədo dodə. Oni, yəni, tolışi, umumiyyətlə, çəmə kaydə votəm ki, əmə jıqo ni ki, haru, yəni, hərf qılə şey ki, haru, hə, düz roste. Məsələn, votəm ki, Millerən votə be ki, keynəsə, Milleri 53-dəş kitob nıvıştə, tolışi zıvoni kitob nıvıştə, votə ki, keynəsə tolışiyədə ö bəbe. Ancaq əmə diyə kardəmon ki, çəy bəpeştə 70 sor dəvardə, ancaq bə tolışi zıvon ö oməni. Ö sədo, çı tırki ö sədo oməni bə tolışi zıvon. Bə zıvoni sədo ome qorşo, yəni sədo bə zıvoni ovaşte qorış bəpe zıvonədə həmonə, hukmən həmonə məxrəc bıbu. Yəni sədo məxrəcış nisə zıvonədə, bə zıvonə sədo ovaştəni. Bə zıvon bəvədə sədo peqətdə ki, həmonə zıvoni, həmonə sədo zıvonədə həmonə məxrəc hese. Məxrəc nıbu, əmə çi karde əzımon, tojə sədoku qəp jəy əzınimon. Yəni tojə, əmma əlifba məsələ, əy ğərizə məsələ. Əy bədə har kəs ki bıbu şəkılə hərfoy ziyod bıkə, bəvədə civə be aləm bəqəne bəyəndı. Yəni har kəs çımı xoş omedə, qılə işarə dəvonıme, bıvotım ki, çımı dastədə, bı fərqış ni. Yəni jıqo şeyım karde heçən hosnə ko ni, yəni əlifba qılə sədo dəno və yaxud qılə hərf dəno, heçən hosnə ko ni və hətta çımı ixtiyarım ni əy bıkəm. Diyəmə ki, az zıvonşunosim, əncəx ım qılə ənənə. Ənənə omə və ənənəni bəbe oqəti. Har kəs çiç bıbu de əlifba bıkə, çiç bıbu de zıvoni bıkə, bəvədə zıvon bə çiç bəqəne. Aləm bəqəne bəyəndı. Har kəsi əylə bıbu bəvədə ki, Rasim jıqo nıvıştə, mınən jıqo nıvıştə. Yəni jıqo karde əbıni. Yəni har çi elmi əsasış hese, elmi bəbe diyəkuş. Yəni çəmə bənə zıvonşunoson bənə, əvon heç qılə təklifışon kardəni. Əvon zındəni əğıl bin, əvon Novruz Əli müəllim əğıl be, yoxsa Əbə Sadıq əğıl be, yoxsa Miller əğıl be, yoxsa Pirek əğıl be, yoxsa Sokolov əğıl be. Əvon həmmə ıştə sahədə vey yolə alimon bən, ıştə sahədə vey yolə tədqiqatonşon bardə. Eyni zamanda tolışə zıvoni həxədə tədqiqatonşon bə. Ve sağ bıbən, Rasim müəllim, çəmə ımrujnə bərnomə jıqo bə sağ be, ve sağ bıbən ki, çəmə təklifon ğəbulon karde, oməyon bə çəmə bərnomə. Xosə təmşəkon, çəmə ımrujnə Sıxanım heste bərnomə jıqo bə sağ be. Səlomət bıbən bınən, şıməku be xahişmon heste ki, YouTubeədə Aləm TV kanali abunə bıbən və pevılo kardə video materialon, musohibon ıştə sosial platformonədə pevılo bıkən, bədə həniyən bə tolışon bəmə təmşo karde bızınon.